Oke, pemirsa, sekarang kita mau cari target yang akan kita bantu. Mister Mongkai mau bantu orang-orang miskin, urang bansaik. Baju dan siap? Siap, Mister. Oke. Mister Mongkai akan menuju ke lokasi. Ada sebuah warga, seorang warga, bukan sebuah. Bansaik, ya, Mister? Bansaik, bansaik. Seorang warga. Bansaik ko bana, karajo ka lauik, bali sarok, gai, sarabutan. Itu yang akan awak bantu. Oke, ikuti perjalanan kita terus. Mister Mongkai jalan dulu. Oke, pemirsa, sekarang kita langsung aja menuju ke target. Dan targetnya udah ada di depan kita. Bapak Caam. Itu sekarang target yang akan kita bantu, pemirsa. Dia kerjaannya memulung, pilih-pilih sampah. Wajahnya udah kayak sampah, pilih sampah pula. Oke, kita langsung aja menuju ke Caam. Let's go. Geser, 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 geser kau sini. Awak ndak salah doh, Pak. Ndak ado salah awak doh. Ampun. Apak Ilham? Caam, Pak. Caam? Iyo. Yang miliah sarok? Iyo, kan nampak karajo miliah sarok tu, miliah lo nampak miliah sarok. Tampang masih buruak. Alun makan? Makan nampak tu tadi yo. Alun mandi? Mandi patang ciek lai nyo. Alah babini? Tagak, tagak. Kok ditembak? Tagak. Indak, indak, indak. Tagak, tagak, tagak. Geser, geser. Tagak. Tagak. Nah, tagak, geser, geser. Nah. Kenalan dulu. Mandakek. Ambo Mister Monkey dari siaran Sarok Kuaci. Oh, yang acok di siaran TV tu, Pak? Ndak, yang di YouTube. YouTube? Nah. Oh, Sarok Kuaci tu. Ya. Jadi tujuan ambo ka siko samo ajudan. Siap. Ajudan Denny Progol. Progol. Ya. Pasti model Progol, model. Ah, inyo samo ambo ka manolong Pak Caam. Manolong kasih apa, Pak? Yo, manolong untuk membantu lah. Ajudan. Siap. Piti. Udah piti tu awak mah. Piti apa yang harus lakukan, Pak? Kini ambo nio mambantu. Ambo agiah piti 5.000. Kamera 5.000 sadolah. Harus abih dalam waktu 5 menit. 5 menit, Pak? Ya. Waktu dimulai katiko balari partamo. Tu ase ka ambo bali, Pak. Terserah. Pokoknyo ndak bulih main cewek, mabuk-mabuk, jo bali rokok. Awak itu bana hobi awak, Pak. Kalau itu tu, ambo infak siko ka rumah sakit. Ndak, ndak usah, ndak usah. Tu, Pak, caro e. Ambo nio manolong, balianlah ka yang paralu dibalian. Paralu dibali. Kini yo, Pak. Dibalian. Kadai-kadai biaso nak, Pak. Indak, Pak. Kini ko juo. Iyo, kalau indak abih, den bayia jo kabek pinggang. Lah, harus abih. Bapak. Yo, Pak Ajudan, mulai dari kini. Siap. Mulai. Waktu mulai 5 menit. Satu, dua, tiga, tar. Siko lari, ya? Capek, sih. Kok gas nak dok, bareh rosok-rosok, bareh rosok. Mana dapek je murid? Capek, Pak, waktu tinggal 4 minit dah, Pak. Ipek, ipek, bareh. Asai, asai, cari, asai. Wah. Jujur ya, jujur. Emas, emas, kau emas, Pak. Waktu habis, Pak. Habis? Iya, Pak. Waktu habis. Pak. Bagaimana, Ajudan? Siap, selesai. Komandan. Oke, Pak, udah dilaksanakan yang saya perintah tadi, Pak. Siap, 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 siap. Siap. Sudah dibeli semuanya dengan harga 5 juta ribu rupiah. 5.000. 5.000. Apa saja yang dibeli? Soalnya, Pak, ini ada koin emas yang saya dapat, Pak. Oke, oke, oke. Ini ada roti wafer untuk makan 2 minggu, Pak. Ini kacang-kacangan untuk makan 1 tahun. Oh, makanan semua, ya? Iya, untuk isi perut. Kalau perut Patuiklah gadang lambuang, ah. Iya, ini lambuang. Pinggang gadang lah. Lambuang sajo lah pikian. Gula-gula, Pak. Mantang-mantang bujang, ya. Kemek, Pak. Tu, pitih balabih ndak ado, pitih-pitih balabih? Enggak, Pak, tadi ambo tadi di situ tu tekor 2.000, Pak. Tekor lo? Tekor. Tekor di dan? Tekor, Pak. Ayolah, masuak ko salasai tu. Pak, Pak. Masuak salasai. Capek masuak salasai dek, oke, oke lah. Siap, Pak, siap, Pak. Ini ambo kan alah mambantu, Pak Ilham pun alah mambantu iyo siko. Pak Ilham, berdiri. Berdiri. Tegak, Pak. Tegak, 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 tegak. Ko kan alah dibalanjoan sarondai pitih tu. Alah, Pak. Ah, cubo ambo cek. Kasih, kasih, kasih. Cek, Pak. Tekor 2.000 tadi, Pak. Oh, tekor 2.000. Yo. Bia ambo bautang. Cik Yudan. Siap. Dek Pak Ilham, awak lah manolong Pak Ilham. Iyo, Pak. Kini tolong antu babaliak, Pak Ilham lah manolong awak lo. Iyo, Pak, kok manolong apak lo, kai? Iyo, sabananyo ambo ndak bisa pai ka kadai tu, ambo banyak utang. Banyak utang lo, Pak, di situ. Pitih 5.000 tadinyo, mangko banyak dapek lanjo, bialah bautang. Yo, ambo lah utang lo di situ, 2.000. Ndak, Pak, makasih banyak, Pak. Pak Yudan. Siap. Bautang lo kiro, eh. Aden nan tambah taniayo. Sansai.